Dwi'n gofod mynd I lanhau chwd o'r llawr, chwd y gath, croeso I Wpla 21 Rhanech. Yesterday, I'm with you, away. I am sure. Guys, so I'm a family. I win with our eyes. Brother, boy, done still on. I know it's gonna be right. Passano meddwl am y gweddill toiau sy'n gweddi iddo mond I gael rhywbeth llai llosgi'r ceir llygredd treisio'r amgylchedd hyfer a chwydu mond I amynedd does na glo does na telling does na cold lluniau cyffin I've seen romantic but could I've ever done City boy bach i'r llyn wedi dibedd a'n hunan dringo drwy'r hedyn gyrraedd y brig trwy'r perthnasau yn rhyw blodau'r green Does na ddim glo Does na ddim telling Does na ddim cod lluniau cyffin Mewn awr yn ddyn Wy'n hoff o fyfyrio a marwyd o cad y goffen o lai herio oedd yr hael yn disgleirio y moriau trwy'r had oedd y ceir mor eired oedd y gwyliau mor braf Ba-ba-da-ba-da. Does na ddim glo Does na ddim telling Does na ddim telling Doedd na ddim côr na lluniau cyffin Dyna I chi fi yn canu o'r demo pwy di pwy a be di be siŵr o fod 2000 naci 1998 1997 ar y caset newydd technolegol roeddwn I arfer dweud hi there this is me Tony Blackburn a recordio fy hunan yn DJ yn
pan o'n i fach. O'n i arfer recordio nhw ar dapiau, casetiau oren, agfa. Dyma gaset Currys. Gar hwn, fe glywch chi fi yn siarad gyda cyflwynydd cadw reiat Dewi Williams yn dweud bod fi wedi splito Siencyn Trempyn. Dwi'n swnio'n erchyll, hollol erchyll, mor obnoxious. Mae yna grŵps dwi'n gwrando arno fe ar hyn o bryd ar Radio Cymru, bob tro dwi'n mynd nôl adre yn y car pan mae Radio Cymru chwarae, a mae'r boi yn canu mewn ecen Caerdydd. Dwi'm yn gwybod beth enw'r grŵp, ond maen nhw'n atgoffa fi ohono fi yn siarad. Gen i weld os mai dyma fe. Naci. Fi yn dad I Tom yw hwnna yn chwarae electric guitar yn y llofft yn Mangor, lle o'n i'n byw, gyda Tom yn fabi bach 6 mis, o'n i efo recordio fy hunan ar gaset ar hwnna hefyd yn y flwyddyn 1987. A dwi'n newydd fod lan yn gweld Tom a mam ei blentynau, sef William Thomas. William Thomas, 4 diwrnod oed. Yn y byd. Yeah. Mae Thomas eisiau can efo fi, so just sing along with me, alright? Hold on, mae hwnna'n mynd nôl. Dwi ddim wedi clywed hwn. Does dim byd wedi trefnu ar wpla Bobby Hookdw, fel eich chi'n gwybod. So dyma nôl trwy amser, ond amser yn ail ddweud I hun. Gobeithio nid torri gwynt. Waw. Hanes. Stori am ddau sy'n anghytun. Nid can o ddigder, ond can o serch. Rhybydd i'r system I amddiffyn y ferch. Y ferch. Rhybydd i'r system. So mae Tom pam ydw i'n canu hwnna? Bonkers. Fast forward falle? Na, gadael e yn fyw. Sgwni os di hwnnw'n dod allan. OK. Ar y deg. Ond mae'r byd yn dal. Yeah, my breed and valley dry. Yeah, my breed and valley dry. Woof, oes bach. Oes bach iaith a blednais. Reit, croeso nawr te I... dwi jyst yn pigo pethau oddi ar silff. Sa'n gwybod o le mae hwn wedi dod. Ond yn sicr, mae'n rhywfaint yn berthnasol. Slightly. Ond dyma ni. OK, Nadolig llawen ma hwnna'n dweud. Dwi'n gwybod pryd nes I hwn.
Falle mai hen, hold on. Bob Star. Right, I'm just in back to the metal, and well, if that's what you're into nowadays, this is the Ramones. The Ramones ar gysett. Bonzo Goes to Bitburg. Below the pieces. Right. Nadolig llawn. Na siarad dros hwnna. Oedd ei uchod y daw pob rhoi da a phob rhodd berffaith. Disgyn y maint oddi wrth dad goleuadau'r nef, ac iddo ef ni perthyn na chyfnewid na chysgod troadau'r rhod. Iago 1:17. So every good gift and every perfect gift is from above, coming down from the Father of lights, with whom there is no variation or shadow due to change. Dyna fi. So, mae hwn tua 30 o flynyddoedd oed. A dwi'n mynd i ddiffo dde, os mae'n ffricio fi mas. So, dwi ddim wedi darllen y llyfr yna. Dwi ddim wedi darllen hwn i gyd. Ond dwi eisiau, a dwi ddim wedi darllen hwn chwaith. So, dyna 3 llyfr. Dwi eisiau i darllen efallai. Sa'n cweit mor siŵr am Bonhoeffer ar hyn o bryd. Dyna drafferth gyda rhai pethau chi'n gweld. Chi'n cael argraff dda ohonyn nhw, wedyn chi'n gorfod camu nôl a meddwl, sgwn ni, ydy hwn yn nid yn bir, ond yn ddibynadwy. Yn ddibynadwy. Da ni'n mynd i chwarae record nawr. Mae eisiau fi gael trefn yma. Ni nôl at yr ongl arferol. So bydd hwnna fan hyn yn edrych yn broffesiynol. Dydy e ddim yn broffesiynol, wrth gwrs. Nawn ni ddarllen chydig o dudalennau o rhain, ond mae eisiau ni gael cerddoriaeth sydd ddim ar gyset. Nawn ni ddarllen o hwnna yn ôl yr arfer, nawr, sydd yn draddodiad wbla Bobby Hoctw 21. Dwi wedi dethol rhai recordiau, dwi'n mynd i gymryd hwn. Dwi'n mynd i gwybod beth yw e. Hwnna yw e, enwch yr album. Bys y teitl i chi wedyn. Rwy'n ni gael pa gan gewn ni. Heart of Ice, dwi'n meddwl. Yeah. Dwi'n mynd i clywed nhw ers amser. Okay. So dyma ddyn o'n i'n ystyried yn chydig yn o'n i'n ystyried y dyn yma chydig yn anghyson, a dwi dal yn ystyried yn anghyson o ran ei gerddoriaeth, ond dwi'n cofio cael hwn ar gyset flynyddoedd yn ôl, tua 89. So dwi'n i weld e. Enw gan yma yw Heart of Ice. Dawel iawn, di. Sa'n siŵr os di'r arbrawf mae'n gweithio chi ma.
atgoffa fi o rhywbeth. Starsky and Hutch, Kojak. Atgoffa fi o y ffilm na. Lle mae yn esgus bod yn beilot. Ac yn gwneud ei ffortiwn. Be di enw'r ffilm yna? Nid dyma'r ffilmiau, ond dyma rhai o fy hoff ffilmiau. Mae hwn hefyd yn atgoffa i o Phil Collins, ond mae'n well na Phil Collins, Hand in Hand. Oddi ar Face Value. Hey on, Joe. I argymell hwnna i Justin. Justin, if you're watching, try listening to Joe Jackson singing, playing Body and Soul. Track Heart of Ice. Dyn eithriadol o dalentog, dwi'n siŵr. Da iawn, gwych. Reit, croeso i gadewch ni gael ar afi ac ymlacio. Mae pethau ychydig yn helbylus brynawn nos lun, ond gobeithio bod chi gyd yn iawn. Dwi'n mynd i drio arbrawf hefyd, os na i glicio ar hwn, beth sy'n mynd i ddigwydd? Ydw i'n mynd i ddiffodd? Boes bach, ydw i'n mynd i drio hwnna? Os dwi'n clicio hwn nawr, beth sy'n mynd i ddigwydd? Oh dear, dwi ddim yn gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd. Na, dwi'n mynd i arbrofi tro nesaf, rhag ofn bod hwn yn torri nawr. Dwi ddim yn mynd i wneud hwnna. So, da ni'n mynd i fynd at y salmau. A da ni'n mynd i fynd ar 113, oedd hwnna, tro diwetha. Da ni nawr yn mynd at 114. Pan ddaeth Israel allan o'r Aifft, ti Jacob o blith pobl Estroneiaeth, daeth Juda yn gysegr iddo, ac Israel yn arglwyddiaeth iddo. Edrychodd y môr a chilio, a throdd yr iorddonen yn ei hôl. Neidiodd y mynyddoedd fel chyrddod, a'r bryniau fel ŵyn. Beth sydd arnat
Fôr dy fod yn cilio, a'r iorddonen dy fod yn troi nôl. Pam fynyddoedd yr ydych yn neidio fel chyrddod, a chwythau'r bryniau fel ŵyn? Cryna o ddeiar, ymhresynoldeb yr arglwydd. Ymhresynoldeb Duw Jacob sy'n troi'r graig yn llyn dŵr a'r callestr yn ffynhonnau. Ydy Joe wedi gorffen? Ydy. Mae Joe wedi gorffen. So mae rhaid ni fynd nôl at hwn nawr. Falle mai fi sy'n siarad ar Radio Cymru yn blwyddyn 1988 yw hwn. Os felly dwi'n ymddeheirio am fy agwedd heirllig, ymffrosgar a braidd yn ddigwylydd. Bitburg and goes out for a cup of tea. Punk rock. O'n i'n record o bibs oedd hon, dwi'n meddwl. Ond o'n i yn hoffi Ramones, cos oedd gen i ffrind yn 1977. Oedd yn hoffi Jonathan Richman Roadrunner. Dwi'n cofio, oedd eithon ni Linden ar y bws. Gyda'r Boys Brigade yn y Bethany Baptist Church. Oedd Roadrunner, Jonathan Richman newydd o'r mas. Oedd e'n wych. Oedd e'n hoffi'r Ramones hefyd. Rocket to Russia, os dwi'n cofio'n iawn. Ond dyma album ddath allan yn tua 87. There's one thing that makes me see these people trying to hide behind politics. Flynyddoedd cyn y School of Rock gyda llaw. Hynny o, amlwg bod hi'n gan dda, yn doedd? Amlwg bod hi'n gan dda, gafodd ei ddefnyddio'n School of Rock wedyn. A does gynna i ddim llawer o mynedd efo School of Rock o ran yr... Dwi ddim yn gwybod, just pob ffilm. Mae ffilmiau dwi wedi dangos i chi yn gynharach. Lle eithon nhw nôl ar y silff. Maen nhw ychydig yn amheus o ran ei symboliaeth a'i cyd-destun. Wrth gwrs, mae gen i fan bendant iawn ynglyn â ffilmiau ffuglenol nawr. Mae yna fwy o ffeithiau mewn ffilmiau ffuglenol nag sydd ar y darllediadau newyddiadurol diweddar. A dyna ni, y newyddion. A nawr, nôl at y gerddoriaeth. Os mai cerddoriaeth yw hwn. Come on, lle mae'r cyfweliad Radio Cymru? Cwbl glaf, glefyd. Dyddiaeth hefyd. Ba, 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 ba. Cyfalofiaeth. Arglwydd, fel praidd y ddefed. Na de, mae hwnna'n mynd â fi nôl. Oeddwn ni'n iawn i amau efengelwyr arain dde nôl yn yr 80au hwyr. Oeddwn. Be ddigwyddodd i fi felly yn 1999? Wel, o waelod y gasgen, ges i ail gyfle gan yr un arglwydd darllenon ni o Salm 114. Ysbryd glân yn dweud, Huw, calla, sortio dy hun mas, tro at yr unig obaith sydd, sef Duw, sef aberth a chibol yr arglwydd Iesu Grist. Yr aberth iawnol sy'n cymodi pechadur fi gyda yr unig wir ddew byw. A pwy nath hynny fi? Pwy
newidiodd fy meddwl, pwy roddodd galon newydd i fi. Yr ysbryd glân. Dyna pam bod y drindod 3 yn 1 yn holl bwysig. Chi'n methu wneud dim hebddyn nhw. So, gyda hwnna wedi ei atseinio yn y caset yma, ydych chi'n mynd i wrando ar ba mor dwi'n gwybod ifanc, diniwed a ffôl yr oeddwn. Gobeithio. Come on yw. Gwasga'r bottoms iawn. Nac ydych. Drown ni a drosodd i weld beth sydd wedi digwydd. Os mae dyma Shankin Split sensation, da ni mewn look. Ysgsorwch fi. Na fi wan. Dear. Right, dwi'n mynd i wasgu bottom forward i weld beth sy'n digwydd. Rydych chi'n gwrando ar rhyw Bobby Hocdw. Dyna un opsiwn. Newn ni wrando ar hwn tra bod ni. Whoops, days. Bron iddo fe fynd. Mae'r weiren wedi syrthio mas. Ar ôl iddo fe oroesi 50 o flynyddoedd, bys fe'n drychineb tyser gryndig yn torri nawr. So, grooving. You're the dub thing. Newn ni wrando ar You're the dub thing. Os mae... Swnio'n uchel. Wow, scratches mob man. So dyma the Style Council. You're the dub thing, neu the Big Boss Groove. Dwi ddim yn siŵr iawn beth yw. Na, dwi'n mynd i stopio fe. A dwi'n mynd i roi ar the Big Boss Groove. Hang on nawr. Hwna'n dweud, you're the dub thing. Na, ni'n mynd i gael y dub thing, sef yr ail gan ar yr un ochr. Okay. Na i ffeindio fy hun yn mwydro 30 flynyddoedd yn ôl. A hon i 9. Ydy ar y speed iawn. Ydy. Pwy ddyfeisiodd y sŵn y synth na? Mae dda iawn. I might shoot to win and commit the sin. Wanting more than I've already got. I could run away, but I'd rather stay. You walk with your smile, lighting up my day. The one that makes me say, you're the best thing I ever had. To me on the world. Hey, you're the best thing I ever had. So don't go away. Efecod newid wythnos allan yn fuan iawn, dwi'n edrych mlaen ato fe. Dwi'n meddwl dylen ni bwysleisio bod
trafod cerddoriaeth fel wedodd Gwyn ar eich rhaglen ardderchog gyda pan oedd cryn dipyn o drafod efo Tim Hartley. Mae pethau am genach na just rock and roll. Mae rhaid trafod gwleidyddiaeth y peth a... O, boes bach, yw. Os dim byd wedi newid rili, nagos. Dim byd o gwbl. Mae hyd yn oed y tape heads yn frwnt. So mae rhaid I fi llnau hwnna cyn chwarae fe I chi a gewch chi ar raglen arall. Dyma'r fersiwn dub. Hwn yw'r CD dwi wedi tynnu allan yn gwbl ar hap. So ni'n mynd I wrando ar hwn nawr. Mae'n amhefn yma. Took a trip down Boundary Lane, trying to find myself again. At least I part I left somewhere, buried under a hedgerow near a lazy bridge on a hot afternoon. What a glistening mighty place to tune. Compressed on a rainy day, wiping all my sleep away. Aha, oh yeah, aha, oh yeah, always there too, confused and furious. And in my mind I saw the place, as each memory returned to trace, to remind us of who I am, the very roots upon which I stand. And then it will fall to see my long lost used to be, and all the dreams I had to dream were really something I'd make believe. Aha, oh yeah, aha, oh yeah, always there too, confused and forget. Aha. Oh yeah, uh-huh, oh yeah, always that too, confused and foolish. There's a tree by wishing well, I wish now that I could tell about the dreams I have to dream, but really something I make believe. Sax. Dyna Paul Weller, cam sydd wedi dyddio yn dda iawn. O'n I heb glywed hwnna ers blynyddoedd, a mae o'n swnio'n wych. Mae eisiau dweud hynny. Mae hwnna 1 I 9, so da iawn 9. A hyn 9. Mae nawr yn amser I ni orffen. Diolch yn fawr iawn am wrando. Ni ddim yn mynd dros 35 munud ar yw pla 21. So diolch yn fawr am eich cwmni. Diolch am wrando. A chofiwch aros yn ddiogel. Na I lanhau yr pen chwaraewr caset a gobeithio gawn ni ragor o ansawdd gwell gan dyn nhw. Felly oddi wrth Nick Talbot, Paul Weller, Bobs, Harvey a Garth, a Mrs P wrth gwrs.
falle gewn ni hwn y tro nesa. So diolch yn fawr iawn am diwnio mewn i wpla a gobeithio gewn ni un arall. A nifer ohonynt cyn diwedd y flwyddyn. Mae'n amser cysgu. Wel, mae'n amser cael swper. Hwyl fawr. Hwyl fawr.